Ay, esto es lo mejor, ¿verdad que sí o no, don Pedro? Claro. Es lo mejor, ¿Qué lo te mejor. dije? Acabo el domingo. Ah. Ay, Claro. Que me vale verga. Porque al chile. estamos en lo máximo. La carta es libre, no manches. Aquí con don Pedro, don Pedro. Aquí con don Pedro, don Pedro. Aquí con don Pedro, Es que no don vale Pedro. verga, no vale verga. Aquí con don Aquí, Pedro, aquí don en Pedro. China. Aquí con don Pedro, Claro. don Pedro. Aquí con don Pedro, don Pedro. Lo demás puro pinche Don, pedo. don Pedro, don Pedro. Claro. Aquí con don ¿Qué te don dije? Pedro, don Pedro. Aquí Aquí- con don acabo don de Pedro, domingo, cabrón. don Pedro. Aquí con don Pedro, don Pedro. Aquí con don Pedro, don Pedro. Aquí con don Pedro, Es que lo don Pedro. máximo. Es lo máximo, es lo un chingo de máximo. panochas, don Pedro. No, chingo de bizcochos, ¿cuál panochas? A huevo, con don Pedro. Don Pedro. Aquí con don Pedro, don Pedro. Aquí con don Pedro, Es que la don vida Pedro. es libre. Y no manches, cabrones, no sean pendejos. Aquí con don Pónganse vergas. Pedro, don Pedro. Aquí con don Pedro, don Pedro. Aquí con don Pedro, don Pedro. Es que no saben trabajar, cabrones. No saben jalar. No, equivócate con la pinche lengüita, cabrón. Pepito Como la dijo. brocha, de arriba abajo, güey. No mames. Si no, porque no entras Sánchez. Este es el Don señor Pedro, González. don Pedro. Este es acá que sales, Aquí cabrón. con Es don pendejo. Pedro, don Pedro. Aquí con don Pedro, don Pedro. Aquí con don Pedro, don Pedro. Aquí con don ¿Qué te dije? Pedro, don Pedro. ¿Qué te Aquí dije? con don Pedro, don Pedro. Aquí con don Pedro, don Pedro. Aquí con don Pedro, Y ponte don verga, Pedro. y ponte Aquí verga, con don porque Pedro, don Pedro. Que me mete el señor González. No Sánchez, el señor González. Este acá que sales, no seas pendejo. A huevo, lo dijo Usa la pinche brocha de y arriba lo abajo. dijo don Pedro Jetes. Lo dijo don Pedro Jetes.